Nyabas min ciɛ daw cɔl ɛ Cumi. Kuën Duɔl Biɛl ɛn Nyalueŋ Tuɔɔŋ, Akobo Green Town ɛn Lɛr County. Ci gat a kuɛn. Cɛ yɛ ŋuaŋ yɛn diaal, yɛn ji̱ Facebook, cɛ yɛ ŋuaŋ yɛn diaal. Ba raar kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ba raar kɛ lät tɛth kä luaac, kä ba raar kɛ lät kɔn kɔn lät kɔn kɛ bat ba tuɔk kɛ tɛth luaac, kɛ ɣöö tëëkɛ mi ci Kuoth ɛ nööŋ kɛ tɛth luaac. Tëëkɛ gaat kä da̱ŋ rɛw ti nhɔakä ɛlɔ̱ŋ. Gaat kä da̱ŋ rɛw, gaat nyiee maari, kɛn kɛ gaat nyiee maari kä kɛ gaat kä. Ti ci kuɛɛn. Nɛy da̱ŋ rɛw ti ca rɔ̱diɛn liep nyam mi cɔal kɛ Nyaluɛŋ Tuɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ dho̱o̱l mi cɔal kɛ Duɔl Biɛl. Hee, ci kuɛn mi gɔaa ka̱p kä Nairobi kɛ ɣöö ta̱a̱ jɔ̱ɔ̱r ŋän kua kuäl ɛ kui̱ kä kuɛ tuar. Kɔn Division 20 kɔn diaal cä kɔn ŋuaŋ, kä jiɔ yiëë ɣöö ram mi ŋäc ko̱o̱p wanɛ mi cäŋ a ji̱n wut bɛ ko̱ni. Ŋän kuɛ ko̱o̱p kä kuɛ tuar. So ɣän ba gua̱a̱th ɛmɛ ko̱ jiɔ ɛ nya Piɛl ɛ nya Wulu. Ala nya wec Dargiu. Nyamɛ kɔc kɔc ala nya nyimaari Nyambol Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Nyanyimari Nyambol wei, sorry. Nyanyimari Monica Nyambol wei kä ciek gatdä ni Duɔl Biɛl. Jiɔni ji̱ welcome home. Welcome home nyam gɔaa ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kuën ɛmɔ kuën mi nhɔakä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö gaatdɛ ti ca rɔ̱diɛn lip. Kä jɛn kuay ku kɛn ɛ deserve wä bikɛ te kɛɛl Duɔl kɛnɛ nyam mi cual kɛ Nyaluɛŋ Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Jɛn ku kɛn ɛ deserve wä bikɛ te kɛɛl ci lɔcdä tɛth kɛ two families ti ti tin kɔn ɛ ci nyuur kä ca rɔ liŋ today. Ci lɔcdä tɛth kɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ley mi cual kɛ kuën. Mi gɔaa mi la jak naath kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Rɛbɛ ni naath mi luni ɣöö jɛn. Ci Green ni da̱a̱r rɛw ci kɛ röm ala Greenland kɛnɛ Green Town. Greenland kɛnɛ Green Town. Ci kɛ röm today kä ci gaat da̱a̱r rɛw ti tiɛɛni ti ci pi̱i̱th kɛɛl. Ti ca rɔ̱diɛn mɛ ni rɛy duel Kuɔth. Ci nɛ mɛ cɛ pɛn guäthdɛ today. So jiɔk ɛ man Galiɛ kɛnɛ gua̱n Galiɛ, congratulation. Ci ɣän ti duun lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ gua̱n ɛn ɛ tɛth thi̱n ɛ ɣöö ci te rɛy wec thiaŋ dee raw kɛɛl kɛ yɛ. Ani kɛ nɛn ɛ nɛn ɛ yɛ kɛ Facebook dun ɛ nyin kun diaal ɛ kɔn ɛ ca cia kɛɛl kɛ yɛ. Thank you so much. Thank you, brother Tut. Thank you, Kone. Ki, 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 li, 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 ruadhɔ, ruadhɔ, kɛ rueth ɣɔɔ. Dɔw, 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 kɔ kɛ da̱rɛ wɛ kɛ nɛɛkä. Dɔw, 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 ŋuɔ̱t kɛ dɔw dɛ. Ɛn tämɛ la da̱a̱ kuël kɛ tuaar ji̱ kɛ ɛn kɛ Facebook dɔ̱ŋ dee lɔ ŋi̱i̱ gua̱ndɛ dee kɔn lɔ ŋuɛt kɛ riɛk. So ji̱ ram mɔ cɛ wanɛ mɔ ɣɔ̱ cɛ kɔn diaal ŋuan kä cɛ nyaa piɛl liɛny. Ala nyɛ wec da̱r giw. Aha, ala cieŋ thuɔ̱. Beautiful wife. So ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, welcome home, my dear daughter. Welcome home. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ci namɛ rɔɔdɛ dhiɛl guäthdɛ. Lar ɛ family da̱r ɔ ti lar kɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ. Dämanä ni General Baŋuan Tuɔ̱ŋ. Ha, min ci nyan pi̱i̱th kɛnɛ nyiman. Ni Nyambol wei. Nyam mi ca pi̱i̱th ɛ kɛnɛ gɔaa. Mɔnɛ kɛ Nyambol nyiman ram mi gɔaa kɔn nyɛ diaal kɔn te kä Nairobi. Nyɛ nuɔrä kä ŋuan. Mi luni wä kar kɛ diaal kɔn ba kɛ kuɛn ɛn ɛ gua̱a̱th. Kä ca mar nyuɔth ɛ kɛn tɛk kɛ tha̱a̱ŋ na ti la ku complain. So nyamɛ ci gɔaa. Kä jɛn bä kɛ ta̱a̱ bä jɛn pek cieŋ la wa ci raan i̱ ca gat i̱ ca pi̱i̱th. Ca rɔm ɛ gɔaa ciɛ mani. So ci lɔcdä tɛth kɔn i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Green Town i̱ ca dam nyal kä Greenland. Gö canɛ duth maarä Greenland kɛnɛ Green Town. Canɛ duth maarä kä ci Nyaluɛŋ cɛ pɛn ji̱th gua̱r. So man Green Town kɛ man ti gɔw mi ci raan pɛn kä Green Town. Thilɛ mi la diwɛ kä min cieŋ anan cɛ pɛn thi̱n. A cɛ la cieŋ mi gɔaa kä mani cieŋ a ci duɔl wä thi̱n bä cieŋ mi gɔaa. So ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä jiök gaat da̱r ɔ ti̱ti̱ congratulation kɛ kuën ci rɔɔdɛ lat gua̱a̱th ɛmɔ. Yɛn ɛ kä diaal kɔn ni yɛn gua̱a̱th ɛmɔ. So lathɛ di̱i̱t ɛmɔ di̱i̱t yɛn ɛ di̱i̱t kuëndiɛn. Lar ni kɛ tɛth lɔaac gua̱a̱th nan ta̱a̱ thi̱n. As a man lendiɛn mi ci nan kɛ kɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ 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 yiey kä diaal. Kä palä mi di̱t ni jɛn bɛ wä kɛ kɛ wee bä Kuoth bɛ ciɛndiɛn bɛ peace kä bɛ la cieŋ mi gɔaa. Bi kɛn maar in ca tuɔm kä families da̱r ɔ ti̱ti̱ kä Greenland kɛnɛ Green Town. Bi kɛn ɛ jakä jɛn ba rɔm ɛ kɛn ɛ gɔaa kä bi te ni tɛth lɔaac wanɔ. Ba rɔ jäl kam ni kiɛn diaal mi luɔ̱n i̱ ɣöö nyɛ Greenland. Man Galiɛ bɛ nɛy dap tut bi la jiɛc kä Green Town bikɛ wä Greenland. So kɛ wä kam ɛmɔ la tɛk kɛ jäpɛ. Kam dhɔaar cieŋ gua̱a̱nidiɛn tɛk kɛ jäpɛ. Wädiɛn kä Greenland jɛn ɛ peaceful place ɛ la wä Greenland thilɛ ko̱r but jiɛc kɛ gua̱a̱m ɛ tëë ko̱r. So bɛ nɛy dap tut kä Green Town nyɛ Greenland bɛ nɛy dap tut kä Green Town. So kɛ ɣöö jɛn bikɛ ku la jäl ɛ la buan mɔ ɣöö jiɛn wä Greenland. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn an dee tuɔ̱ɔ̱ni riɛt kä nɔmɔ min dɔ̱ŋ diɛn te kɔn kɛ nyimandan wa kä ripuɔni. Gɛn ɛ kä diaal ɛ ti bä ben kä ripuɔni kä bä ben kä ciöön ɛn tëë ca rɔ wä lar thiaŋ kɛ kui̱ pan rɛth ji̱ ŋa̱tdan in pɛth pɛth te nhiamdan. Kɔn diaal kɔn in diaal kɔn te gua̱a̱th mɔ kä te gui̱. Luaŋä kɔ bia cia kɛ nɛ kɔn diaal. A cup gua̱a̱th nan la cup ɛ thi̱n la duɔ̱k wä bia ŋän. Ya ŋän ca ŋä interrupt kɛ ko̱l gua̱a̱th mɔ te ram ɛ wee mi yɔt. So la mɔc ŋä kɛ likes, la kuɛ ŋä mɔc kɛ likes, can bi Facebook kula ŋa yɛ wee mi lɛt kɔnɛ, te kɔn diaal liŋdɛ. Wanɛ mɛ bä ben te kɔn kɛ report mɛ wee kä kɔn Nuer community kɛ liw kä jɛn wee kä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Nyirol County, wee yɛn report mɛ, wee yɛn wä liŋ yɔ luaŋä kɔ bia ŋa respond ciɛ bia ŋa lor kɛ jɛ. Tëëkɛ nyimandan ciɛ mandan kä kɔn Nuääri, nyimandan ciɛ mandan kä kɔn Nuääri. But amandan kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Lɔw Nuäär, ɛ nyadan kä Greater Pangak, dhɔr mi cɔal kɛ Thok Cak, kä Pangak, dhɔr mi cɔal kɛ Thok Cak, Thok Cak Buma. So jɛn puɔ̱nydɛ nyimandan ɛmɔ ciötdɛ cɔalɛ Nyawei Riek Diɛw. Nyawei Riek Diɛw ɛmɛ cɛ jiɛn kɛ gua̱a̱m ɛ bäär kä family diɛn ci ciöt kulɛ ben kä nɛɛkiɛn ɛ ɣöö ca ŋä jiök kɛn ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ. Ci kɛn ɛ ku pac car ɛn ɣöö jɛn nyimandiɛn ɛmɔ dee go̱r ɛ ɣöö jɛn mi tɛɛ tekä. Ciɛ mi dɔ̱ŋ mi cɛ yiey kɛ cikɛ jiɛn kä tɛk a kuay dee kuay kɛ dee ciɛ nɛ rɔ̱diɛn dee kä liŋ ɛ kɛn. Nyamɛ cɛ jiɛn kɛ gua̱a̱m ɛ bäär kä jiɛn ɛ danɛ jɛy kɛ jɛ jɛn ta̱a̱ŋ la tekɛ deyni. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ wä ala ɣöö jɛn ci nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ deyni cikɛ jal cikɛ wä pua̱t rɛy dhɔaariɛn ci nyamɛ rɔ wä nhɔk kɛn ɛ gua̱n dhɔaarɛ min ciɛ kulɛ naŋ kä Nyirol County. Ca nyamɔ ca kap ciɛ ca kual. Ca nyamɔ ca kap ɛ wurɛ mɔ ciɛ ca kual. Ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ thilɛ nɛy ti ci luny jɔw. Kam ni kiɛn ciɛ dee gua̱a̱th nan ti nyamɔ thi̱n dee ŋa̱c. Ci jɔw kulɛ ben tämɛ kä ciɛ mani ɣöö kɛn cikɛ ti̱em kɛ ɣöö raan ca jɛ ŋäc ɣöö tɛɛ tëëkä ciɛ cɛ li̱w. Ca kɔn jiök kɔn i̱ kɔn cɔal kɛ Lɔw Nueer ɛn ɣöö mi ŋäc kɔn ciek di̱i̱t ɛmɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ la ram mi di̱i̱t gua̱a̱th ɛ dan ɛ naŋ kɛ jɛ, naŋ kɛ jɛ ni kɛ 1987. 1987 ɛ gua̱a̱th mi bäär ɛlɔ̱ŋ yɛn kɔn nyandɔ̱ŋ ti ri ŋuɔ̱n nɛy la ɣöö ka̱n nɛy ni dap. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ dee yi jiök yɛn nɛy tin kɔn ɛ gui yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ mandan ɛmɛ mi tëëk kɛ kar. Ciɛ yɛn karkɛ ɛn mandan ni nyɛ wec riek diɛw mi ji̱n karɛ kä Nyirol County. Ciɛ mi tëëk kɛ ram mi ŋäc mandan ɛmɛ dit ŋäc inbox. Dit ŋäc inbox kɛ ɣöö ciɛ man ni go̱r kɛ jɛ kɛn dee ji̱ wä ka̱m number yɛn ɛnan di yɛn ɛ jiäkni kɛ. Cikɛ ti̱em ɛlɔ̱ŋ kä go̱r kɛn ɛ gua̱a̱n wä dee ŋa̱c. So lär ɛmɛ wee kä Nyirol County kɛ kui̱ nyimandan kä mandan ni nyɛ wec riek, nyɛ wec diɛw. Nyɛ wec riek diɛw go̱r kɛ jɛ ciɛ man ɛ kɛn ni kɛ gua̱a̱th ɛ tɔɔdɛ dan mɛ ci tëk bɛ wä däär tëk kɛ nyimandiɛn kɛl mɛ ci jiɛn kɛ 2001. Cɛ wä kä Mɛlɛkal ɛ la ɣöö jɛn ca kac ɛ thɔl mɛ ca kac ɛ thɔl cɛ wä kä Loki. Mɛ cɛ wä kä Loki wä tëk kɛ ciek mi ci dap mi dap rɛw mi ci wä röm kɛ jɛn nyamɔ. Kula nyɛ dhuaariɛn cɛ röm a jɛ kä cɛ kɛtdɛ cɛ wä latdɛ wä jɛn jaa thi̱n tɛt tëk kɛ tɛk kä Nyirol. Again kɛ 2005 ci tha̱a̱ŋkiɛn wä nyɔk kɛ mi liɛŋ a jɛ bä kä karkiɛn tin kɔn in jäl. Ɛn wä jɛn tɛk kɛ nɛy ti ca wä nyɔk kɛ mi liɛŋ a jɛ kɛn tɛk ro̱l gaa jaa mi luɔ̱n wä jɛn. Jɔc jɛ puc wä jɛn derɛ te tëk kɛ kuɛ la wä kä lo̱cni jɛn cäŋ. So bä yɛn diaal jiök wä yɛn ciɛ maari diaal kɔn a guic yɛn wanɛ mɛ. So yɛn ciɛ maari diaal tin kɔn guay yɛ. Thank you so much, dear brother. Däman jɛ mɔn cɛ gɔ̱a̱r kä page gua̱a̱th ɛmɔ bia cu nɛn. Jɛn däman ɛn go̱o̱r jɛ mi luɔ̱n wä ji̱ ram ɛnɛ ni ŋämɛ gua̱a̱th nɛn ŋä thi̱n kä Nyirol County ni cäŋ. Amäni nɛy tin kɔn te dɔaar kä jiɛ Nyirol. Yɛn kar ciek mi cɔal kɛ i̱ nyɛ wec mi tɛɛ kɛ ram kɛl mi la gatdɛ mi cɛ dap. Mi cäŋ ci di̱t ni jɛn kɛ wä jɛn dɔ̱ŋ mi ram kɛ di̱t ci di̱t kɛ jɛ tämɛ cɛ peth bok cɛ bi nɛn. So ji̱n kaar nyɛ wec go̱r kɛ ji̱ näärun. Ci näärun cɛ ti̱em kä cɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö ba ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö jɛn ram ɔ tɛɛ tëëkä tɛɛkä kuay. Kɛn ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö tɛɛ tëëkä ɣöö ca kual mɛɛdan ca naŋ ɛ lo̱w ca naŋ kä dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. But ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ ca ku go̱r ɛ kɛn ɣöö ba ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn kar kä ka thi̱n kä puɔ̱nydɛ ja tëëkä. So go̱r ɛ jɛ ɣöö bia nɔmɔ bia naŋ serious yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ ji̱ Nyirol County. Ni kä nɛy ti kɔn te kä Nairobi kä Kakuma refugee camp ama nɛy diaal te kä UK gua̱a̱mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ram mi ŋäc jɛ. Yɛn nɛy tin diaal kɔn ɛ nɛn yɛn ɛ. Please dee yɛn inbox kä dee yɛn ɛ go̱r ɛ gɔaa wä dee detail dämandan. A ciɛ nä ran kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ gaat bo̱r cäär mɛ ci kɔn nyiman naŋ ni kɛ 1987. Dee kɔn ɛ go̱r ɛ wä jɛn dee kɔn wä jiɛk kɛ nä ran kä dee kɔn lɔcdɛ wä ka̱n piny mi ci man nan tɔ̱ɔ̱c ɛ cɛ tɛɛth. Dee kɔn karkɛ dee kɔn wä nyuɔ̱th ciɛ närdan kɛ jɛn banɛ rɔ jäl ci gua̱th cop kɛ jɛn dee kɔn rɔ ŋa̱c kɛ ciɛ närdan. So yɛn ɛ ti̱ti̱ jɛn an dee go̱r ɛ wä dee lar nɔmɔ. Yɛn ɛ tin kɔn in liŋ yɛn ɛ kä guic yɛn ɛ kä social media mi nɔŋ diɛn ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ rɛy dhɔaaran kä Egypt ciɛ Cairo. Ci tëk cɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ku lär ɛmɛ la wä kä kɔn diaal kɔn in kɔn in tekɛ family ti ca rɔ bar kä Cairo. Ala ni kɔn in cɔal kɛ ji̱ wec mi cɔal kɛ Egyptian mi lat kɛ kɛn täämɛ ɛ mi jiääk. Cikɛ luny kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛ kɔn ciɛ gaat tin kɔn kula refugee tɛ kɛɛl kɛ kɛ mi luni ɣɔɔ kap kɛ naath ɛ kɛn. Cɛ cum ni kä ɣöö ɛn tämɛ la ka wä ni ciëëni ba na wä käp ɛ kɛn kɛ kä mi jiääk mi ca yɛ lär ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛ mi ci dueer kä yɛ. Ba na wä käp ɛ kɛn kä ba kɛ naŋ kä sijin. Canɛ ŋa̱c kɛ last week tɛ kɛ ciekdan mi ca käp ni kɛn ɛ gaat kɛ kɛɛl. Ɛ wa ciek ɛmɔ ca naŋ ɛ kɛn mɛ ca naŋ kä sijin ci ciek ci yiëëdɛ cɛ wä jiɛɛn. Cɛ gaat cɛ kɔ ba̱ny kä sijin. Kä nɛy diaal kɔn ti li̱w bä kä sijin diɛn kä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ Egyptian. A wa ji̱n, a wa kɛn pua̱nykiɛn la naŋ kä raan duel wal. Wuni wä jɛn jɔc jɛ wä jɛn ci rɛy ti tekɛ business mi la̱t kɛn nɛy ti kɔn cɔal kä Egyptian. Ɛn tämɛ la wä ba raan naŋ duel wal mi ca wä jiɛl ɛ wä thilɛ ji̱ juey ba organ ku diaal ba kɛ wä ka̱m raar amäni cuŋ puɔ̱nydu tin kɔn luɔt kɛ rɔ kɛ wä jɛn dee kɛ wä kɔa. Mi luni wä jɛn cɛ la business ɛn täämɛ mi luni wä nɛy diaal kɔn thilɛ raan mi cɔal kɛ moment pass kä Egypt ci tëk cɛ bɛy kap kɛ gaat lätni tin kɔn a tekɛ thi̱n amäni duel gɔ̱a̱ri. Ca rɔ̱diɛn jiɛɛl a wä la wä kɛ thuni teyni gua̱th nan a wä gaat lätni bikɛ wä cuɔ̱ŋ thuni teyni kä ba gaat ba käp kɛn kä ba kä naŋ. A wa mi ca ji̱ naŋ a kɛn naŋ kɛ ji̱ kä jɛn ca ji̱ ŋäc ji̱ ciɛ mɔri wä ca ji̱ naŋ. Ba ji̱ moc kɛ telephone ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba ciɛ mɔri jiök ɣöö go̱rkɛ yio̱wdanɛ. Mi cɛ kään thilɛ yio̱w ti ci ka̱m ciɛ mɔri ti ci ka̱m kɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ dɔ̱ŋ ci kään ciɛ mɔri yio̱w ti kɔn ca tuɔc ɛ kɛn kään kɛn kɛ luäŋ ci luny raar kä ci tëk. So kɔk kɔn diaal ɛ ka̱m läär ɛmɛ ɣöö ɛn tämɛ ɛn min cɔal kɛ moment pass ɛn an ca lat ɛ kɛn ɛ ɣöö ba go̱rkɛ yio̱w. Ɛ wa ram kɛl tɛkɛ yio̱w ti $50. Tɛkɛ yio̱w ti $50. Yio̱w ti tɔ̱ kɛ kɛn yio̱w ti kɔn lat kɛ moment pass min kulɛ jal kɛ na rɛy wei. Mi tëëkɛ ji̱ warɛgak ɛmɔ ca jiäkni ji̱ la ka dual kɛ ɣöö ba ji̱ käp ɛ kɛn kɛn cueerä kɔn ca rɔ̱diɛn jiäk kä lät kɛɛl kɛ kumɛ wa̱a̱ni min te kä Egypt. Lärä mɛ kuɛl ɛ wä kä kɔn diaal ɛ ɣöö mi wä gatdu ji̱ wä yɔ̱t kä ji̱ ram ɛ gui i̱ ŋämɔ mi wä gatdu wä ji̱ wä yɔ̱t kä. Bia ŋäc ɛ gɔaa ɣöö guanan te kɔn thi̱n kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Jinubin thilɛ kɔn kumɛ mi ku tɛk kɛɛr kɛ civilian. Kumɛ mi te kä Jinub Sudan jɛn ɛ kumɛ cien ni mi lun ɣöö jɛn kɛn caap kɛ diaal cɛ kɛ guic kɛ ɣöö duŋ mi ɛ kumɛ mi gɔaa. Kɔn te kɔn kɛ embassy dhɔr mi cɔal kɛ Egypt. Ci lia̱a̱n ɛn a li̱w kɛ naath ɛ tämɛ cɛ dee tuɔɔk kän tämɛ ca lar ɛ kɛn ɣöö mi ci raan dee wee riŋ ɛ kä embassy thil ram mi ri̱i̱t jɛ. Ala embassy in te kä Egypt ruac naath kɛ thok ja̱a̱n thi̱n. Nɛy ti kɔn te thi̱n ɛ wa ruac naath kɛ thok ja̱a̱n mi kui̱ thok ja̱a̱n ni ca ji̱ ri̱i̱t ɛ kɛn. Nɛy ti kɔn te thi̱n kɛn nɛy ti kɔn lät kä embassy dhɔr mi cɔal kɛ Egypt. Ca lar wä nɛy ti kɔn te thi̱n pua̱nykiɛn. Ɛn ni mi ji̱n ja̱ŋdiɛn. Mi ji̱n ja̱ŋdiɛn ba ji̱ kulɛ respond ciɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ kulɛ luäk kɛn. Mun ni ɣöö jɛn ɛ kumɛ mi ci pel mi thilɛ mi lät ɛ kɛn nɛy ti kɔn kula nɛk ɛ kɔ embassy la lɛp kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ nɛy tin kɔn kula caap tin te kä wi̱i̱ mɔ ti la foreigners. Rɛy wi̱i̱ mɔ bɛ take care kɛ kɛ. So embassy in te kä Egypt a wa ruac jɛ kɛ thok ja̱a̱ni mi ci dee wä riŋ cäŋ ɛ inɛn ɛ ji̱ nuäär thimɛ lel kɛ ji̱ kɛn. Bi jiɛɛn mäni ci luɔc jɔk thil ram mi ri̱t kä ji̱. So nɛ mɛ ɛ case mɛ ci ben nhial alɔŋ ɛn tämɛ lar a jɛ yɛ yɛn ɛ ti nan diaal. Ɛ ɣöö mi wä gat wä ji̱ wä jiök go̱o̱rɛ yio̱w ti 50 dollar ti wa läni moment pa ci ɛ warɛgak ɛmɔ. Go̱o̱rɛ gɔaa wä ji̱n mi cäŋ bi kɔn ni duɔ̱ɔ̱r mi la duŋ pua̱nydu kɔn yɛ mi thilɛ gua̱a̱ mi ji̱ rial thi̱n. Cäŋ bi kɔn ni duɔ̱ɔ̱r mi la duŋ pua̱nydu kɔn yɛ kɛ ɣöö ɛn tämɛ ti ji̱ndiɛn ca bi di jiön kɔn wanɛ kɛ luny kɛ yio̱w kɛn bath kɛ kä thi̱n ji̱n. Kɛn bath kɛ kä thi̱n ji̱n nɔmɔ mi ci ben dhɔr mi cɔal kɛ Egypt kɛ jɛn, ni kɛ last month. Mäni ni ɛn pay ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ bi kulɛ thuɔ̱k ɛ ni la rɔ ti bee ti tekɛ cuŋä. Ci gaat wëë lätni kä mi cäŋ cikɛ wä lätni wa kä ka̱p ni ɛn gua̱th lätni. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ mi go̱o̱r ɣöö banɛ jɛ la lät kɔn in kɔn la parent mi ti kɛ gɔl in thɔŋ mi kä ji̱ ram mi ti lät kä Jubɛ ciɛ ti kɛ nɛɛku ti ci naŋ kä Egypt kä ti kä Western world in gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r kɛ yio̱w. Ti ba lin rɔ̱diɛn warɛgak ti tɔ̱ kɛ ɣöö bikɛ kulɛ move kɛ kɛ rɛy wec kä bikɛ wä lätni kɛ kɛ. So ruac ɛmɛ lar ɛ jɛ kɔn kä ci lɔcdɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kɛ min ci rɔɔdɛ la̱t. Mi luni ɣöö wa tɛkɛ family in ciek ɛmɔ mëë ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn ci nɛ kɔn kulɛ dueecni tetkiɛn kä ca tetkiɛn kulɛ mat ɛ kɛn. Ala ɣöö kua gaat kɛ kua kɛ lɔ käm raar kä thi̱n ji̱n. Kui̱ kɛ mi näk ciek cieŋ mi tëk ni jɛn ala ɣöö jɛn ni jɛn ni jɛn. Kɛnɛ gaat kɛ. So min ca ŋa̱c ca ciek ca wä käp ɛ kɛn ci ciek ɛmɔ tämɛ cɛ riaw baŋ nɔ kä ciɛ ciek ɛmɔ kärɔa. Lar kä jɛ kɛn i̱ ti kɔn te kä Egypt ɛn ɣöö jɛn ɛ mi ti thi̱n mi ca raan ca yiɛn ɛ cɛ cop ɛ gua̱a̱th ɛmɔ kä thi̱n ji̱ndiɛn cɛ luny raar. Ruac ɛmɔ go̱r ni jɛ gɔaa ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ families kɔn kä Egypt kä riɛm na palan kɛ ɣöö ɛn tämɛ ɛn gua̱a̱th go̱r kɛ jɛ bi Nuäär bɛ li̱w thi̱n. Mi luni ɣöö nɛy tin kɔn te kä dhɔr mi cɔal kɛ Egypt ci tëkdiɛn ciɛ tëk mi gɔaa. Lar kɔn diaal lar mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä jɛn ca jɛ lat ɛ gaat kɔn ti ŋuan ni kɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Ɛn tämɛ mi ca gat ca käp ɛ kɛn kɛn tetdɛ kɛn ɛ ŋa̱c yio̱w ca pa̱a̱dan thi̱n. Mi cɛ tetdɛ kulɛ ŋa̱a̱ rial bɛ rɔɔdɛ kulɛ luny mi tëëk kɛ gat mi tëk kä Egypt kä ci jiök ɣöö i̱ luäŋä. Please. Ben nhial kɛ jɛn bi gat ɛmɔ biɛ ŋa luäk kɛ pɛth. So nɔmɔ lär nan ba lar kɔn ba ben kä report tin kɔn ci ben thiaŋ kä nɛ kɔn tin kɔn ca rɔ lar kɛ kui̱ fundraising dan. Mi lät kɔn kɛ kui̱ gan kɔn te waŋ köör tin kam kɛ kɔn raar ɛ ciɛŋ mi jiääk. Gaat kɔn te waŋ köör tin kam kɛ kɔn raar ɛ kɛn rɛ ciɛŋ mi jiääk. So ŋän ba ben kä kɛ kä lar ɛ ni ti̱ti̱ lar ɛ kɛ tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ mëë ca lar yɛ ɣöö ɣän. Ɛ ba ɣɔn ɛ ɣöö jɛn ba ciö na bä kɛ la cɔali cɛ lɛn ɣöö ben nhial bä kä complain kä nɛ kɔn kɛ kui̱ security ca ŋä jiök kɛn ɛ ɣöö gɔaa ni jɛn ɛ ɣöö bia lar ni yio̱w. Ɛn tämɛ ruac nan bi ruac kɛ ŋä bä ruac kɛ ɣöö jɛn tɛkɛ ni mi ti kɛ ciö lɔa kuɔth bi cɔl kɛ ciö lɔa kuɔth du. Kɛ ɣöö Elizabeth diaal mani ja̱a̱ŋ ka thi̱n Elizabeth ni kiɛn. Mi ɛ Sarah bala mi ɛ Sarah ba cɔl ɛ Sarah kɛ thok naath mi ɛ Sarah Sarah ja thi̱n bä kɛ ja̱a̱ŋ kɛ thok naath. So mi ɛ John bä John ja thi̱n wuni mi kɛ thok naath mɛ luni ɣöö jɛn mi ti kɛ Christian name bä yuth ni jɛ kɛn ɛ yio̱k bi rɔ duaŋ i̱. Kɛ kui̱ kä ɣöö dee kɛ ɣöö bi nɛy tin kɔn kulɛ te piny bikɛ tekɛ li̱eŋ kä ba ŋa̱c ɛ kɛn bä yɛ lar pek i̱ cop kɛn pek kä kɛn ben. Bi luni ɣöö ɛn tämɛ biakä lam ni kun biakä ni nɛy diaal kɔn ɛ guic yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ bä bɛ raar ɛ ɣöö jɛn tɛɛkɛ gatdan kɛl mi ci kɔn wä cɔp lɛr thiaŋ kɛ piny kä jɛn puɔ̱nydɛ gat ɛmɔ cɛ lar ca ciötdɛ bi lar. Ɛ cäŋ tɛɛkɛ ciöt duel kuɔth bä ŋot i̱ still ca bi lar ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ ciöt luaak kuɔth dee ɛ ŋa gat ɛmɔ jɛn tɛɛkɛ yio̱w ti kuɔr kä cieŋ ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Malaysia. Jɛn tɛɛkɛ yio̱w ti 100 US dollar ɛ jɛn bä kɛ yuɔr piny kɛ ɛn month. Gat ɛmɔ gatdan kɛl yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ finance yɛn nɛy diaal kɔn lät kɛ kui̱ nɛn kɔn cuc piny cieŋ. Kä nɛ gat lamdun ti kɔn kɛ yio̱w ti bi ben kɛ ɛn month kä gatdan mi te kä Malaysia jɛn ɛ yio̱w ti kuɔr US dollar. Ɛ warɛ mɛ te kɔn kɛ dämandan ɛ canɛ nɛn thiaŋ mɛ ci ciötdɛ ciɛ gɔ̱r tɛth lɔaac ta̱a̱ŋ. Mi luni ɣöö jɛn känɛ yio̱kɛ ciɛ pek yio̱w ni kɛ känɛ lar. Yɛn nɛy diaal kɔ̱kiɛn kɔn kän ben tɛth lɔaac cɛ yio̱kɛ. Cɛ lar bä ɣöö jɛn bɛ contribute kɛ kui̱ gan kɔn tin kɔn ca kɔn ka̱m raar rɛy rikä tin ca mani kɔn ca wee kɛn kɛn män kɔn mani ciekdu ma te cäŋɔ min gaŋ kɛ kɛn ala wuni tin buɔ̱m buɔ̱m de ci bi ruëë. Bi runi ɣöö jɛn pa̱nykɛn cɛ lar ɣöö jɛn bɛ lär kɛ kui̱ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Nyi mana ni Elizabeth Wɛl Luak. Elizabeth Wɛl Luak thiaŋ a thiaŋ ɣöö jɛn cɛ lar kɛ yur jɛ naŋ dhieec cɛ kɛ wä nyɔk kɛ mi kuɛ kɛ top up. That's why luɔ̱c jɛ jɔw message ɛmɛ kɛ wä jɛn go̱o̱r jɛ bia kulɛ ŋa̱c kä bia lät ɛ gɔaa kɛɛl kä ɣä. Yɛn ɛ ti nan tin kɔn nɛn yɛn ɛ. Mɛn wä jɛn yio̱k kɛ mëëdan cɛ yio̱w ti 50 cɛ kɛ lar kä comments mi ram mi kän kɛ nɛn tiaŋ. Jiɔ yɛn diaal ɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ kɛ wä nyɔk kɛ mɛ cɛ 20 cɛ top up wi̱i̱diɛn. Cikɛ la yio̱w ti 70. Yio̱w ti 70, yio̱w ti 70 Australian dollars. So yio̱w ti tɔ̱ yio̱w ti 47 Australian dollars, cɛ 70 Australian dollars cɛ kɛ wä top up. Cɛ wi̱diɛn 50, cɛ wi̱diɛn wä top up kɛ yio̱w ti 20 dollars. Sorry. Sorry. So nɔmɔ jɛn ɛn go̱rɛ bä lar kɛ kui̱ ram mi ciek kɛ ram ɔ te kɔn kɛ gatdan mi lätdɛ lɔ̱ŋ lään mi gɔaa. My dear brother, my one and only dear brother. Dho̱l ɛmɛ ram kɛl kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri cɛ ram mat Elizabeth Wɛl Luak. Nɛy ti̱ti̱ mi lar jɛ wä jɛn bä kɛ cɛy raar cɛn jɛ kar raar ciek kɛ kar jiath. Kä Nuer.tv ciek kä Division 20. Ɣöö kɛn mi tɛk kɛ ka̱a̱ŋ mi ca kuoth ɛ Division 20. Kɛ ɣöö ŋän jɔw ka̱a̱ŋ ŋän ɛn ti kɔn cɔal kɛ caap tin kɔn cuc nɛɛkiɛn. Mi tɛk kɛ ka̱a̱ŋ mi ca kuoth ɛ Division 20 la ka respond whether cikɛ yuɔr pan ciɛ kɛn kɛ yuɔr pan. So däman nan kɛl ɛmɛ ci la nɔŋ ɛn ɣöö bɛ comment ciɛ bɛ te. As long as canɛ bɛ raar kɛ ɣöö jɛn go̱r kɔn ɛ tɛm banɛ la̱t kɛ kui̱ nɛn kɔn la jiɔn ŋäc nyandɛ wä. Canɛ mɛ ca la̱th rɛy cɛ la̱th kä muk te pay nan kɛ ɣöö muk te pay nan tɛkɛ detail kɛ. So bɛ jɛn ŋä kä receipt gat kɛn mi gɔaa mi bi Kuoth malä bɛ tetdɛ bɛ rep kä bɛ family dɛ bɛ moc kɛ mal. Ɛ wun nuɔrä mi thuɔɔ ɛ nuɔrä nuɔr. Mi nɔn wä jɛn ciötdɛ cɔal a Thaiman. Thaiman ɛ ji̱ ram kɛl mi ca recognize kä ca guiy. Ɛ Nuer.tv ciɛ nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl Division 20. Mi nɔn wä ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ Thaiman cɛ yio̱w ti kuɔr cɛ kɛ ja̱ ni ɛn thiaŋ. Yio̱w ti kuɔr cɛ kɛ ja̱, cɛ kɛ kam, cɛ kɛ ja̱ direct. Cɛ kɛ lath kä account la duŋ pay nan la wä kɛn cikɛ cop kä nɛ kɔn tämɛ, hallelujah. Buni amen gua̱a̱th ti thi̱n kä lar ɛ jɛ Kuoth malä jɛ poth. So nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn tin ŋuɔ̱t jäl ŋuɔ̱t kɛ mi ta̱a̱n go̱rä kɛ kui̱ yio̱n kɔn kɛ ɣöö banɛ gaat kɔn banɛ kɛ luäk. Ala la̱t ɛmɛ a la̱tdan in ca kɔn la̱t thi̱n ɛ wur jäŋ a ciɛ ŋän. Ciɛ jɛn mi luni ɣöö mi cieŋ canɛ cuuc cä yɛ bi päl kɛ ɣöö jɛn do̱r ɛn ɛmɛ. Kä kɛ nɛ kɔn ti li̱w. Mi luni ɣöö ba kä yɛn i̱ ciaŋ cua ra guɛy ni peth rɛ bi ŋuaŋ ni yɛn kɛ nɛn dee cua rɔɔdun a barɛ. Cua rɔɔdun bar. Riɛk mi cɛ i̱ jiec ji̱ raan bä kɛ ka̱m raar mäni ni ca rɔ kɔat thäri jiɛn. Mi luni ɣöö yɛn ti diaal i̱ a rɔ kɔat thäri jiɛn bia bä raar kä bä yɛ ka̱m raar. So nɔmɔ jɛn ɛn bä lat kɛ kui̱ report dan ɛn ci tuɔɔn walɛ ɛ ɣöö nɛy ti tɔ̱. Kä kɛ nɛy tëë kɔn tëë ci ben thiaŋ thilɛ rɛydiɛn nɛy ti niɛw ni bat ram mi niɛw rɛydan. Ɛ dämanan ni Simon ci lɔcdɛ cɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ my dear brother Simon. Kɛ lat ilɛ kɛ wee jɛn cɛ niɛn kɛ wär kɛnɛ cäŋ rɛr kɛ kui̱ nɛn kɛ cɛ rɔ mat ciɛ man diaal kɔn ci cuc. So ciɛ ŋuan ŋuan kä kɔn lakin ɛ ɣöö canɛ ŋa̱c ca do̱ran ca la rɛy kä mi jiääk. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ jɛn nan ba lat ɛn ɛmɔ rɛy dɔ̱ŋ diɛn nan ba ben thi̱n ɛn täämɛ. Lär mi wëë kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Walgak. Ji̱ Walgak cä yɛ bi päl kɛ ŋän kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ di, nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ IO. Cikɛ kɔn nɛy ti nhɔk nɛy yɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bia li̱w. Walgak nɛy diaal a thi̱n ɛmäni nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛy ti wä luny jɔw gua̱thni tëë kɔn wä yɛ luny jɔw thi̱n yɛ lar nɛmɛ. Bi ba ja jäl jɛn jäl ɛ ciɛ nyɔc. Gua̱n ɛn a jäl a thi̱n jɛn jäl a ciɛ kɛ nyɔc. Mi wi̱i̱ wä li̱w run ji̱n ca ba ba näk ɔ kä Walgak kä ji̱n puɔ̱nydu wi̱i̱ kɛ kɛ kui̱ kä ɣöö mëëdan. Go̱r ni wä bi panɔmdu bi ɛ wä kuay kɛ ɣöö ca wä ci ɣɔw tekɛ mal ma cuɔy. Yɛn ji̱ malä Macuɛc bia li̱w kɛɛl kɛ Macuɛc. Macuɛc bɛ rɔ nyɔk mat gat nyadɛ. Macuɛc ci kuäärɛ mi guurä cɛ kään. So ci kuäärɛ mi guurä cɛ kään nɔŋ cia rial kä walɛ bi Macuɛc li̱w. Yɛn nɛ Macuɛc diaal kɔn te kä ŋa̱t kä yɛ lar lɛ mɛ. Bi ba jɛ jäl anytime. Derɛ go̱rɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ben kä yɛ kä bɛ yɛ yɔ̱a̱n mac. An ciɛ dhɔr mi cɔal kɛ Walgak kɛ ruadɛ wäni kä wa̱a̱dɛ wäni kä yuay. Ala ji̱ cieŋ ca la̱r yɛ gɔaa ɣöö ji̱ ciëëni go̱r kä jɛ bikɛ lo̱c wi̱i̱ panuanikiɛn te cia duelkiɛn cua wal mɛy. Ji̱ luaak mɔ ca kulɛ moc ka ca jɛ assign rɛy dhuaar mi cɔal kɛ mun lualɔ. I̱ kɛ ɣöö bi kulɛ bä li̱w thi̱n kɛ kui̱ ja̱a̱ni ci nɛy go̱r ɣöö bi li̱w. Jiön ɛn i̱ ji̱ woc rɔɔdɛ kam a lɛr ɛ wër kä Jubɛ. Jiön ɛn i̱ ji̱ duɔ̱ɔ̱p ŋuɔ̱t ɛ ɣööŋä kɛ kui̱dun kɛ ɣöö dämɛ ram ɛ la nuɔ̱ɔ̱r yɛm ɛ ta̱a̱m kɛ nyan dɔ̱ pal i̱ dämɛ ja̱a̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p buɔ̱ɔ̱r na dɛŋ ɛ ŋuɔ̱t ni cieŋ däär. Yɛn tin diaal ɛ kɔn i̱ cɔal kɛ lɔ weu. Tin cia lia̱a̱ wurä mi cɔal kɛ cia lia̱a̱ lɔ kä thany kɛ rɔ̱ kɛl ɛ yiath nɔ jiön ɛn i̱ yɛ woc rɔ̱dun. Mi wi̱i̱ wä li̱w run cieŋ bɛ bɛl. Mi wi̱i̱ wä li̱w run ŋän cieŋ bɛ bɛl. So lar yɛn diaal lär ɛ ɣöö jɛn ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ ja̱thin anytime soon, anytime soon. Bia mi jiääk bia nɛn palä ɣöö cia gar kiɛ wä lath kɛ guak kä ka̱c kui̱ny. Palä jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ forget about ɣöö ji̱n ɛ gaŋ ɛn ɛ gar kiɛ kä ka̱c kui̱ny. Ka̱c kui̱ny gar kiɛ mɛ bɛ yɛ ba bumdɛ. Bɛ yɛ ba bumdɛ a lar yɛ wec gua̱a̱r ni gat in ɛ gɛk kä ti kɔn in te gua̱a̱th ɛmɔ tin kɔn in ca tin ka̱ŋ kɛ bɛ kɔn röm ɛ gar kiɛ bi rɔ kulɛ bar ɛn gua̱a̱th kulɛ wä bar rɔɔdɛ mɔ cɛ röm ɛ gar kiɛ gua̱a̱th röm thi̱n ɛ bɛ pär rɔ kädu kä ca yɛ bi päl yɛn ɛ ji̱n ciek. Because ca yɛ la lär jɔkɛ yɛ wä yɛn mi ji̱ ram mi ŋäc jɛ gɔaa wä ji̱n wä ni ji̱n cäŋ mëëdan. A wi̱i̱ man rɔɔdu kumɛ Macuɛc in te kä Walgak. A walɛ yɛ rɔɔdun. Nɛy ti kɔn in te kɛɛl yɛ ca yɛ bi jiök wä tɛmɛ mi kɔn nyan kɔ kɛn ca yɛ go̱rɛ kɛn bia puɔt yɛn ca. Go̱rkɛ jɛ ba jɛ a lar kɛ yɛ ɣöö thilɛ mac kɛlɛ ce̱tkɛ min ca yɛ kaŋ kɛn ɣöö tɛkɛ nɛy ti a nhiam ti gaŋ kɛ yɛ kɛn. Yɛn cuarɛ jɛ ŋa̱th. Ŋa̱ckɛ jɛ pucä riet ɛnan ca lar ɛ wur jäŋä wa cɛ lar ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ. I̱ ŋa̱a̱thɛ jɛ ɣöö ca wal gak bi nyɔk kɛ nööŋ kɛnɛ wa̱a̱dɛ kɛ ɣöö nɛy tin kɔn ɛ nyieny ɛ pär buɔ̱mdiɛn. Ɛ yɛ lar nɛmɛ ɛn ɛ luaam mi ci kui̱ ja̱a̱ni ci buɔ̱m nɛ dɔ̱r rɛy lɔɔkä. Cɛ dɔ̱r gat lɔɔkä mi nan ci dɔ̱r kui̱ cuŋä. Ɛn ɛ luaam mi ci wä kui̱ ja̱a̱ni ɛ yio̱kdɛ mac gat lɔɔkä kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tërɛ ja̱ŋ ko̱r kɛ ɣöö bɛ lɔw kulɛ nä ci buɔ̱mdɛ la buɔ̱m lɔɔkä mi ca ka̱m lɔw wä Kuoth Nhial. Kɛ ciöt muɔ̱ɔ̱n luɛl kuɛ naalɛ näk thi̱n. Jɛn cɛ thiɛ buɔ̱m ala ɣöö ji̱n bi pa̱a̱ri kɛ gat jäŋä mi ca da̱a̱ bo̱o̱r. Kɛ ɣöö gaat buɔɔr la put kɛ yiëk ɛ kɛy ci la̱r thuɔ̱k. Bi pa̱a̱r kɛ gat jäŋä mi ca da̱a̱ kä Warap kɛ ɣöö gaat Warap ɛ jɛn kualɛ lewni ɣöö kɛn puɔ̱nykiɛn bikɛ tekɛ kek ɛ gaat ben ti ɣöö ŋäc kɛn ɛ dee kɛ dup. Min te puɔ̱ny nuɔ̱ɔ̱ri ɛ mi ci Kuoth ɛ la̱th thi̱n ala ɣöö jɛn jälɛ rɛy rälkiɛn. La̱rä yi̱ läär ji̱ raam mɔ ŋääthi ni buɔ̱m ɔ i̱ buɔ̱m in tekɛ ji̱ i̱ ɛ buɔ̱m raam mi cɔal kɛ i̱ luaak. Lɔw diaal kɔn i̱ cɔal kɛ lɔw weu yɛn diaal bia jal bia rɔc kɛ thärkun, yɛn diaal bia rɔc kɛ thärkun. A lar yɛn i̱ gɔaa ala ɣöö kumɛdun i̱ cia rɔ thany thi̱n. Bia kɔc ɛ cɛ cär kɛ kumɛdun kɛnɛ gaat ja̱a̱n kɔn ɣɔr yɛn kɛ. Lar dee yɛ lär kamɛ lɛr ɣöö yɛn cuarɛ jɛ lɛ go̱r ɣöö yɛn ba yɛ lɛ bä nä. Kɛ lia̱a̱ cɛ di̱t. Cuarɛ jɛ lɛ go̱r ɣöö ba yɛ lɛ bä nä. Thilɛ yɛ kum bi yɛ gaŋ. Kumɛdun yɛn cäŋ ɛ dan ɛ cɛ ben cɛ lat ɛmɛ lät ɛ cɛ bɛ lat cɛ revenge bɛ lat ɛ wä la wä cɛ mun waŋ. Cɛ dɔŋ tëë nä cɛ kɛ nä cɛ gaat tëë nä cɛ thuɔ̱k. Cia gat cia ja̱ŋ mi ya gär kä nhial mi ga̱r kä rom ni kuɔkä dee yɛ bi nyɔn nin mi ya duay man pa dee nhiam kan yɛ bi nyɔn nin rɛy lɔɔkä mi nan. Cia bi nyɔn nin thi̱n. So ŋä lar rɛy yɛ wä yɛn wä yɛ rɔ̱dun kamɛ lɛr yɛn ɛ te ram ma nhɔk tëkdɛ ma rɔɔdɛ woyɛ. Ram ma nhɔk tëkdɛ ma rɔɔdɛ woyɛ. Wur mi cal kɛ gar kɛ tuɔl ciɛ kɛnɛ ciɛ nyar kuay ti ci wä kɔrɛ ciɛ nyar kuay kɛ liw bä. Kɛ ca ŋa̱ŋ ciɛ nyar kuay kɛ ti ca gɔr ɛ ŋun dee bo̱o̱ŋ wa yiŋ wä dɛŋ lar bikɛ liw mɛ dan. Bi run ɣöö kanɛ mɛ liŋ kä history mi lat kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Ŋundɛŋ ŋun cieŋ raan Ŋundɛŋ. But ŋa̱thɛ jɛ ɣöö jɛn ca kä lat kɛ nɛy ti ri kɛ nɛy ti dit kɔn la lat kɛ kɛn. Ka̱n ji̱ may mi te kä kɔr ciɛ nyar kuay ka̱n mɛ liŋ. Ka̱n ciɛ tiaŋ ti te kɔr ciɛ nyar kuay ka̱n kɛ mɛ liŋ. Ka̱n ciɛ da̱ŋ tɔt ti te kɔr ciɛ nyar kuay ka̱n kɛ liŋ kä history dan kɔn lɔw. Ka̱n nɛy ti kɔn cɔal kɛ ciɛ da̱ŋ in di̱i̱t in cɔal kɛ ciɛ rum jiöör ti ni ti ji̱ ba̱a̱y. Ti te kä history ciɛ nyar kuay ka̱n liŋ liŋ ni ciɛ nyar kuay. Ciɛ nyar kuay kä history Ŋundɛŋ i̱ wa jɛn i̱ wa tɛm i̱ gɔt gɔt mɛ a gɔt ɛ kɛn kɛ Ŋundɛŋ i̱ wa bakä nä. Kän tämɛ ciɛ ka̱y kän luaath ciɛ nyar kuay ti kɔn i̱ ci wä kɔɔr gar kɛ to̱l ciɛ kɛn ɛ wur mi cual kɛ ma bo̱dhɔl. A jɛn lia̱a̱diɛn nɛmɛ bëë. Kuɛ kä gɛy. Yɛn gaat lɔɔkä ti kɔn i̱ guiy yɛn i̱ gua̱a̱r nɛn yɛn thi̱n ŋa̱c yɛ ri̱wdun diaal i̱ ŋuan i̱ kɛn ɛ jɛn la yɛn i̱ kula wä yɔn i̱ ŋä kä yɔt biaŋ wä kueth. La̱r ni yɛ lär yɛn tɔ diaal i̱ guiy yɛn tɔ thäri jiɛn kä Laŋken kä guiy yɛn i̱ thäri jiɛn kä Muɔtɔt kä guiy yɛn i̱ thäri jiɛn dhɔr mi cual kɛ Yuay la̱r ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛ ɣöö thilɛ kuɛ Yuay a ciɛ nɛy ti cɔal kɛ ciɛ da̱ŋ mi yɛ liŋ rɛy bɔk. La palɛ ji̱ piny mi ca wä lar kɛ te mɛ nyin Ŋundɛŋ nɛy ti kɔn kuɛn kɛ kɛn i̱ ri di̱t lar kɛ kɛ kɛn ka̱n ɛmɛ liŋ ca wä te ciɛ da̱ŋ i̱ tɛɛk kɛ luaath ti ca luaath thok duer yɛn da̱ŋ. Ma ca yar i̱ ciɛ nyar kuay ɛ ka̱n ɛ liŋ i̱ ti ciɛ da̱ŋ ɛ yar kä ka̱n ɛ liŋ i̱ ji̱ mac ti kɔn cɔal ɛ ji̱ wal gaak ɛ yar ɛ wäni kä gaak liɛkiɛn ka̱n ɛ liŋ. Ɔn ka liɛ, ka liɛ, ka liɛ tɛm mi kɛr kɛr mɛ rat te thi̱n lakin cɛ rɔɔdɛ ri̱t kɛ lul. Rɔɔdɛ ri̱t kɛ lul. A lar yɛn i̱ gɔaa. Ciɛ jɛn. But yɛ lar ɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t wur mi cɔal kɛ Bol Cuɔl ya kuac. Ben dɛŋ gat yiëël tëë tuut. Lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ yɛn ciɛ mar ni lɔw. Lar ni yɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ Bol cɛ lar ɛ wä luaam wä luaam yɔ̱a̱n mac bi na rä nä. An cɛ yɛ bi päl. Bol ɛnan tiɛtdɛ jɛ gɔaa ruɛn ti latdɛ tiɛtdɛ kɛn i̱ gɔaa ni kurä tiɛtdɛ Bol. Bol ɛ jɛn Bol wun a kur Bol, Bol wun a Bol, Bol ɛ wa ri̱t Bol ɛ jɛn Bol ɛ danɛ. Ciɛ Bol ɛ diɛn. Cɛ yɛ bi päl ci Bol yɛ bi päl. Ka yɛn ka i̱ tɛɛk kɛ gaat ciɛ da̱a̱n i̱ cia naŋ i̱ ti ti ca naŋ kä ŋa̱t kä. I̱ ti la na̱a̱k naath. I̱ bikɛ ben i̱ ba naath bɛ nääk kɛn kä köpɛ cuarɛ jɛ liŋ yɛn män diaal a tɔ̱ lar yɛ lär ɣöö lia̱a̱. Cuarɛ jɛ lɛ go̱r i̱ bia li̱w go̱r i̱ bia rɔ̱dun woc. Bol ja dup Bol derɛ cop anytime. Bol derɛ ben anytime kä yɛ. Yɛn ti te kä Walgak, ti te kä Kaikuny, ti te dhɔr mi cɔal kɛ ti diaal kɔn ti te kä Waat. A wuni cɔal a Bol i̱. Bar Bol ca kɛ kap dee mecni Bol ca kɛ kap la bärɛ ran bɛ tɛth. Bar tiak kɛ Bol Cuɔl ya kuac ca kɛ kap a lat yɛn i̱ gɔaa. Thilɛ ɣɔw ala a yian ni kui̱kɛ. Thilɛ a yian mi gi̱tkɛ. Bar Bol tëë cɛ ka̱m nɛy tëë cɛ moc kɛ 17 minute kä köpɛ. Thiecɛ ti diaal kɔn te waŋ kɛ rual mi tëë jɔɔk ku ruac kɛ yɛ thiecɛ kɛ. Bar kiɛn tekɛ dar i̱ kiɛn kä jɛn cakɛ kap. A lar yɛ. So go̱rɛ jɛ gɔaa wä ruac mɛ bia liɛŋ kɛ rɔ̱dun kɛl wä nhɔŋ ni tëkdun. Yɛn ca ŋa̱ŋ diaal kɔn ci mi̱eth yɛ naŋ. Luɔyɛ cäŋ. Lun ɣöö ɛ jɛ ruac nɛn bä lat ɛn nɔmɔ mi dɔ̱ŋ diɛn kɛ kui̱ ko̱ri tëë pan ko̱r ɛ cia liŋ ɛn ɣöö ci gal nyɛ kiɛɛr piny liɛk. Ca dɛmɛ cɔl i̱ piny liɛw. Gal nyɛ kiɛɛr piny liɛk ɛn duɔ̱r gua̱n ca lɛ di yi ciɛ maar ni ji̱ käny. Ka jɛ lar ɛŋä ciɛ cɔalɛ ŋa? Cɔalɛ ŋa? Mala bo̱o̱n ni nyɛ kiɛɛr ɛ jɛn ci ku ya ja̱a̱ŋ gal nyɛ kiɛɛr. Gal nyɛ kiɛɛr yi wä ya ci wä ya bär. Kɛ ɣöö nyɛ kiɛɛr jɛn jɔc ɛ temɛ ɣöö nyɛ kiɛɛr nyadan. Ci nyɛ kiɛɛr cieŋ ma nyɛ kiɛɛr diɛ yɛ cɔw dɛ bär mi ciɛ bär kä ja̱ŋ. Ciɛ ma la̱r ɛŋä gua̱ndiɛn kɛ gal nyɛ kiɛɛr piny liɛw. Gal nyɛ kiɛɛr piny liɛw ca ko̱r tok kɛn rɛy muɔ̱n mi cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wudiɛɛr pan. Kä ko̱r ca mi lual nɛn ɛ kɛn ci bi̱i̱ bakɛ bi̱i̱ ba tɛ ko̱r. Cua ra wiaa tɛ tur mi tɛ tur ca juɔc mi cia liŋ ya wee bi̱i̱ ba tɛ tur cɛ tur tu. Ca juɔc inɔ mɔ mɔ yɛn liŋ ɛ ba raar bi̱i̱ ba tɛ tur ca juɔc. Mi cia liŋ bi̱i̱ ba tɛ ko̱r tɔ̱ in buba kä lar ɛ bi̱i̱ ba. Bi̱i̱ ba tɛ ko̱r. Bi̱i̱ ba tɛ ko̱r mi lät wä gat nyɛ kiɛr piny liɛk ca kɛ duɔ̱c ca kɛ juɔc dɔɔr. Gat nyɛ kiɛr piny liɛk ca kɛ juɔc ca kɛ juɔc dɔɔr mi lät wä tämɛ diɛ wä jɛ ruac ɛ ca lat ɛ kɛ luk cuɔ rɛt. Mi la näk na dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr riɛn rɛy Gaa-jaak kɛ wee jɛn ba wä liɛm kɛ yio̱w kä Salva. Kä tämɛ diɛ cɛ bok liɛm ya ku tho̱ŋ kam raar ɛ gat nyɛ kiɛr piny liɛk. Ala ram kɛl te kä, ala ram te kä twice wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit wur kuan. Mi ci rɔɔdɛ dik liɛr ala wee jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ba jɛ la kɛl kɛ ram moc ɛ kuän ɛ jɛ raandɛ. Diɛ wä jɛ cɛ bok liɛm cɛ ku tho̱ŋ kam raar tämɛ gat nyɛ kiɛr piny liɛk kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ ɣöö kä nɛy tëë pan tëë kɔn ɛ ca nyɔ̱t dee bi̱i̱ ba. Diɛ wä jɛ ba rɔ liɛm yio̱w thi̱n cɛ kɛ kuɔth kä jɛn ca mi lual yɛ wä nɛn. Ca mi lual ca nɛn ɛ kɛn an ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ bi̱i̱ ba ci lɔcdɛ tɛth kɛ gaat tin kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Wudiɛɛr Kuoth malä te kɛɛl kɛ kɛ bi̱i̱ ba tɛ ko̱r. Bi̱i̱ ba tɛ ko̱r. Ŋäc ji̱ man wuni mi run wä ca kä nyuɔ̱th mi lual mi jiääk thuk duel kɛl mi ci nyieny kɛ thuk duel ɛ da̱a̱m bä rɔ riaar ɛ mat mäni ni gaat bär. Baw. Ca kä juɔc ɛ gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ gaat bi̱i̱ ba. Ti cä bi lɛ mɛn cɔn i̱ yɛ kɛ ɣöö ŋän tämɛ mɛ ku tuɔɔn tämɛ la ɣöö jiɛ tɛ tia tuɔɔn ni. Ciɛ mari bi̱i̱ ba ciɛ lar tämɛ thilɛ report ni nyɛ kɔn ɛ käm raar ɛ kän gat nyaadiɛt ba raar. Bɛ wi̱i̱ ciɛ man pɛlɛ a kut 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 gat nyaadiɛt ni lul nyaadiɛt. Ci kɛn ɛ lar tämɛ ca ŋä jiök kɛn ɣöö nyandɛ ɣöö thilɛ kɔn report mi kɛn kɛ kɔn, mi kɛn kɛ kɔn report kɛ kɛn ca ɛ lat ɛ kɛn ɛ ti ɛ lat ɛ lat. Ca gaat ja̱a̱n kɛnɛ mänkiɛn tin kɔn te kä ŋa̱t kä tin ca mänkiɛn cɔwkiɛn naŋ kä front line ca kɛ jiök a cɔwkun ca kɛ thur. So lar ni yɛ lär ɣöö ci bi̱i̱ ba cɛ mi gɔaa cɛ la lɔ̱ŋ kän tämɛ ca rɛɛt nyɛ kiɛɛr mi nööŋ kɛ rɛy bär kɛ jiacdɛ man ca mɔc kɛ yio̱w li̱em bi̱i̱ ba tɛ ko̱r. Bi̱i̱ ba tɛ ko̱r bi̱i̱ ba yɛ rɔ bi nyɔk te tur mi cɛ wä juɔc raan tur ɛ raan ca yɛ luäŋ. La wä ya kumɛ lual ya kap jiök. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛnɛ nɛy tin kɔn in kualɛ cɔl i̱ bi̱i̱ ba dhɔr mi cɔl kɛ Wudiɛɛr ca nɛn i̱ gɔyɛ kɛn a lar yɛn i̱ gɔaa. Ba ri nɛn mi lual mɛ ri mi cɛ ri mi dɔ̱diɛn mɛ ri mi lual mɛ ri thäk cua nya wekɛ. Mi lual mɛ ri thäk cua ba thäk mi lual bia mɛ ri thäk cua nya wekɛ. So nɔmɔ lar a gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat Wudiɛɛr lar a kɛ tɛth lɔc ɛlɔ̱ŋ a wä Kuoth malä. A tɛ kɛɛl kɛ kɛ a tɛ kɛɛl kɛ yɛ a yɛn diaal a yɛn diaal gaŋɛ. Kä bɛ yɛ post a yɛn diaal gaŋɛ kä bɛ yɛ post kɔn diaal kɔn bɛ yɛn thi̱n, sorry. Tɛra mi ci ŋä lɛ yɔrɛ kä kɛ ɣɔm puɔn, sorry. Ya, so jɛn ɛn dee lar nɔmɔ kɛ kui̱ nɛn kɔn i̱ cɔal kɛ Mɔrliɛ cä bä ruac thi̱n kɛ Mɔrliɛ tɛr yɛn mɛ ca lar kɛ cɛŋ ɛ pan wec gua̱a̱r. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti diaal ti lat kɔn ti la gɔaa ni jɛn ɛ wec jɛn la ŋuɛt ɛ kɛ bok biɛ bi ŋɔa bi kɛ no down. Cäŋ ɛ dan ɛ cikɛ ben mɛ ca gal lɔ kä ca kɛ moc kɛ dɔŋ ani kɛn. Cikɛ ben ɛ la ɣöö jɛn rieny kɛ rɔɔdiɛn ba kual lɔ kä bɛ naŋ. Mi tɛ guam ya Mɔrliɛ ni ca kɔ tɛ mi tɔn ya lɛl thin thin ba lat thin ŋa thok ni naŋ. Thok ni kuɛm kuɛm. Ca gal lɔ kä riek dɔŋ ani kɛn kä kɛn mëë dan ca na mëë dɛ kɛn tekɛ ɣöö lɔ wä mi te kɔn mi te yɛn ko̱r cäŋ mi la kɔn rɔ näk kɛ kɔn cieŋ cieŋ. Mëë ciɛ lät kä nɛy mëë ca gaat muɔɔr kun näk kä Nathɛr, imagine. Mëë ca gaat muɔɔr kun näk kä Nathɛr a gaat dhɔaar ɛmɛ cikɛ ben kɛ duɔ̱p na duɔ̱p ŋa̱t kä cu yɛn nɛy cu yɛn wä päl ciam a gɔaa la̱t. Cua wi̱c na mut kɛ puɔl wail ku kɛn kɔc ni gaat kɔ dɔŋ ni. Bi tɛmɛ a wä lɛl kɛ Mɔrliɛ ni wuni ciɛ dämɛ yal Mɔr Lɔw thilɛ Mɔr Lɔw. Mɔr Lɔw thilɛ. Ca la̱r kɛ ni dhɔɔl ci dhɔɔl a la̱r kɛ. Kɛn tëë kɔn tëë ruac kɛ kɛn kua̱r ma li̱cäni ti la yɛn ka liŋ kua̱r dee mɛ mo̱o̱r. Kɛ kɛn ga̱a̱ŋ lɔɔkä ti yɛn kɛn lɔw kɛ kɛn ga̱a̱ŋ gan lɔɔkä kɛ kɛn ga̱a̱ŋ manikiɛn. Ɛn tëë ruac kä köpɛ kɛn diaal ka wi̱i̱ kiɛɛr. Mi wee tekɛ kuäär mi kac kac i̱ tɛɛr i̱ lɔɔkä raar i̱ kä nyirɔl i̱ kä wuröör ɛ kac kɛn diaal ka wi̱i̱ kiɛɛr kä ca kɛ ka̱m ŋuɔ̱n cäŋ ɛ pan. Bä ni ɣöö mi tɛɛ mi ci wä thu yuuc guay wä thu yuuc thi̱n ɛ ciɛ mi go̱rä nɔmɔ nyɛ dilä. Wecdan nɔmɔ kɛn gat dinay kɛ gat dinay ka jäl. Ɛn gua̱a̱m ba do̱ny cio̱k gat dinay kɛ kä bi kuakä rual ci ruac thi̱n. Thilɛ ma latdä thi̱n ruac mi ciek kɛ wänä. Thilɛ duɔ̱n mi duŋ tin kuɛn thi̱n kuec mɛ tuɔɔk. So gat dinay ka guɛc kɛ ni Mɔr Lɔw ni Mɔr Lɔw mi bik bik kɛ ben. Liɛp kɛ ni kɛ kɛn gat dinay ka guic Mɔr Lɔw. Ram mi cieŋ gat dinay kä mɔ cikɛ wä rɛydiɛn a kac. Ka di nɛ ka jäl. So ruac ma jɛn an go̱o̱rä bä la̱r yɛ thilɛ report mi bia liŋ thi̱n a kui̱ kä mi ciek kɛ wä nɔ. Yɛn ɛ yɛl kɔn ciaŋ a thiec ciɛ ciaŋ inbox ɛn wä jɛn derɛ tekɛ mi derɛ lat. So thɛmɛ lat kɛ gat di nɔy ka jäl gua̱a̱ cikɛ thiam thi̱n a jäl. Di nɛy gɛ kä ca jäl kɛ jɛn ca juɛt mi ca juɛt ca ɛ luc jɔw. So ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱o̱r a ba la̱r kɔn pla ɣöö ji̱ ram a gui̱i̱ŋ ɛmɔ. Mi ti kɛ $10, ti kɛ $2, please. Please and please. Mi ti kɛ $10 dääni kɛ. Kɛ wecdan ɛmɛ mi ci wä wi̱i̱ kä dukan täämɛ lät kɔn kɛ $1. $1 ji̱ rɔɔdu cak kiɛ ŋän mëë wee wakä dukan wa rɔɔdɛ go̱o̱r $1 bread. Jɛ jɛ kɛ one, tëëkɛ mi, tëëkɛ 50 cent. Jɛ jɛ rɔ mi camä kɛ jɛ. Dääni kɛ kɛn $5. Wi̱i̱dan wanɛ mɛ bikɛ lɔ cam kɛ ni da̱ŋ rɛw. Mi ji̱ ram kɛl mi yɛ kɛ nyandɔ bi lɔ cam ni da̱ŋ rɛw. Ŋun $5 käm ni kɛ gaat kɔn ɛ tɔ̱. La wundɛ kɔn ɛ wɔc kɛ kɔn ɛ kɛ rɛy buarɛ käm ni kɛ kɛ. Lua̱k ni nɛ kɔn. Lua̱k ni nɛ kɔn la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ ben. So cu diɛɛr thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɛ dear brother. Cu diɛɛr thi̱n ɛ jɛn ba̱a̱lɛ ni jɛ kɛ ŋäcdɛ. Thilɛ mɔr lɔw mi bi ben mi bi wä gua̱a̱ wä kɛ thi̱n ɛ cuarɛ diɛɛr thi̱n ɛ diaal tɔ̱. Ci jiök gɔaa tämɛ ci la̱r jɛ kɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛɛliw, but thilɛ ba lat kä online ti diaal ya kä luɔc piny. Bo̱r cär ja jäl gua̱n diaal kɔn tɛth thi̱n. Ɛn gua̱a̱ bɛ ben kɛ jɛ mɛ ɛn thar jiath bɛ jiɛn la wä jɛn. Tɛɛkɛ ruël ti a dɔp thi̱n ti la riawni. Cuarɛ diɛɛr kɛn diɛɛr lat tɛ puɔr ba ganɛ kiɛn lat kɛ tɛ wä mäni thuɔ̱ɔ̱kiɛn ŋa̱ckɛ kɛn ɛ kɔn ɛ kɔn tɛ gua̱a̱th ɛmɔ. La go̱r na banɛ kulɛ ka̱a̱c nhial ba kɔn kulɛ ba detail kɔn kulɛ ŋa̱c ɛn cä rɔ nyɔk. Te kɔn kä mi cɔal kɛ plan B. Te kɔn kä plan B. That's why la yɛn a nɛn ɛ täämɛ kä ciɛ nɛn ma täämɛ nɛ kɔn cikɛ report. Cuarɛ wä thilɛ ti wëë ɣän tɛ ti wäk. Tɛ ti wëë lɔ̱ŋ lakin ca lo̱k wä bi na report. Ca wä mɛ yɔ̱c kɛ ma nhiat kä mɔ. Ma nhiat kä mɔ. Ma nhiat kä mɔ ji̱ Jubɛ mani kɔn banɛ nhiat. This time around. Go̱rɛ jɛ ɣöö ma nhiat kä mɔ ji̱ Jubɛ. Banɛ jɛ nhiat, okay? So lar ni yɛ lär ɣöö thilɛ mɛ kuec kɛ ka jɛnä. Nɛ kɔn diaal ka jɛnä cuarɛ diɛɛr. Mi bäkɛ mɔr leni gua bekɛ kä mɔ wä ben kɛ rɛy bär. Ba jiɛn yɛn dɛŋ di̱t. Wä ben kɛ duɔp kööbi ba jiɛn yɛn dɛŋ di̱t. Wä ben kɛ warä wä thiam kä da̱k kä diɔ̱k. Bikɛ riaw yɛ ri tuɔr. Kä wä kä bal nyɛl ba bikɛ riaw yɛ tuɔr. Ba ni diaal kɔn tekɛ thi̱n gaat kɔn ka jɛnä. Cuarɛ diɛɛr thi̱n mi ciek kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ luɔtdɛ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ nööŋ ɛ yɛn ɛ kä diaal kɔn ɛ guic yɛn ɛ. Mi wee tëë mi dee diɛn mɔ ba raar ba den bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ luny raar. Cuarɛ jɛ pär wee ɣöö kɔn te kɔn ɛ nyimandan ciɛ mandan mi go̱r kɔn ɛ mi cɔal kɛ Nyawec. Nyawec Riɛk Diɛw. Rɛy dhɔaaran dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County. Yɛn gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Nyawec ca kɔn cɔal ɛ ciɛ naradan. Ci ciɛ naradan kä Greater Pangak dhɔr mi cɔal kɛ Thok Cak Buma. Cikɛ ciöt. Naaran cɛ cuuc a jɛn ci nyiman jiɛn ni wal ŋut ni kuɛ̈ɛ̈. Kɛ guey ŋuɛy ɛ peth a gar mi yaŋ a la ɣöö nyiman ɛmɔ guey jɛ jɛ ni wal. Ɛn te mɛ raan kua jɛ lar ba jiäk a woc. Kä ti kä jɛn guey kɛ jɛ wa ja tekä kua pal thi̱n cɛ rɛ mi ca nyiman diɛn ya päl. Kä jɛn a wa ca kual mëëdan ciɛ ca kap ɛ wur dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County. Ca naŋ a bal nyääl cɛ ɣööth. So jiö yɛn gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Nyirol County kɛ ciöt man an a cɛ cɔl luaŋä kɛ biaŋ in bɔk. Mi ram wä jɛ wä ŋa̱c bia la̱r ŋä. Kä ba ciɛ man nandan ciɛ ciɛ nandan ciɛ bä la la ti̱ti̱ kɛn kɔn a bä no̱ŋ yɛ bä rɔɔdɛ ku gaat a Division 20 biba. Gua̱a̱ ti thi̱n a lar ɛ biba. Division 20 biba malɛ mi gɔaa lɔŋ brother Gatwec malɛ diɛ la guɛy kɔn. Ya la guɛy kɔn dear brother malɛ. Good to see you ci lɔcdɛ tɛth kɛ nindu. So yɛn ɛ diaal tɔ̱ cɛ yɛ ner kɛ malɛ kä nhɔa yɛn diaal pɔy bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar kä banɛ lɛ jiɛ. Ma bɛ tɛmɛ bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ bä raar bä bä raar la puɔ̱ny ni nɛ mɛn tɛmɛ. Ki biba nɛy dɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ biba gɔ̱ny ni diaal kɔn tekɛ thi̱n kɛ wä ca thok dɛ ruɔbɛ kɛn puɔ̱ny ni tɛ wɛr wɛr ni kɛ ti latkɛ. Anɛ Kuoth malɛ wek kɛ wä nhiam. La gua̱n cuŋ a tɛth ni kä bärɔw kä bärɔw dɛ jiɛc ni kä jiɛn bärɔw. La tɛth ni kä bärɔw kä bärɔw jiɛc kä jiɛn bärɔw la rɛ Baibol. Mi luni gɔaa ci biba cɛ rɔɔdɛ jiɛc kä cɛ rɔ nyɔt tith. A Kuoth ma tekɛ lɛ banɛ jɛ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn te wee ben tɔ.